إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نحمدك على ما علمت من البيان وألهمت من التبيان، كما نحمدك على ما أسبغت من العطاء وأسبلت من الغطاء، ونعوذ بك من شرة اللسن. أحبابي الكرام، wa lenki taxen kamma ya gani ke durxutana xorina xan sitana bakka maxa, a ya gani Muhammadu Lamini Darame. Komi daru o ga da digamen cigindi noxu be, a ya gani Bakkeli gajanŋe. Ke Bakkeli dan ke gajanŋe kundu, o na ro tandangani fina jaragindanu ga da jaragi be ko nanti ken da Sheikh ke kita, a ya gani Muhammadu Lamini Darame. I na ti ken da erreur hana be ga ra kita, a ya gani التقنية الحربية. التقنية الحربية, a ya gani gajanŋun fero, ra hoyinu benu ga noxondi, intelligent benu ga xonta na golla noxondi, ken ni Muhammadu Lamini Darame kita, a ma ku ɲogonu golle. Wo na sababu ɲa, a da xonnu ɲa folla kunŋu ɲi katta duyi waxati bana ne noxondi, sere bana ne ke xa do kun polla ku ga gabo gabo so a ya do kuncu ŋa jana domi. A wa xo التقنية الحربية, ken ŋa tuwaxu ŋa ma ken golle, o ra wa tini ken ta maxa ken ŋa xati. Yo ken bire, soro benu ga ra ke digame ko ra wa tini dangani التقنية الحربية, i ga na ɲi ga tu yimme haqiqa, ken ga ntaxa Muhammadu Lamini Darame maxa su a ma ɲi katunu. Ku xonnu benu su ga ri ra xilla gani koye na folla kuncu ɲi katte nanti wa gajana waxati bana ne noxondi, sere bana ne ke xani ga tile me ɲi kebe. A ga na ɲi kamanden ga ma maxa fakke ɲaŋana gani ken pi noxondi su, a ra ma ɲi katu nan dangi ku soro benu su. I ga da ko nanti, a wa xo fere keno nambarantaxu gajanŋe noxondi, a ma kun kita dudangani a ga katun kun gollini, a sa ge xadi na xonnun polla xewuni katiya waxati bana ne noxo nanti sere bana ne na kuncu gajana xadi. Boyranu Bakkeli ko ŋa gajana, Bakkeli ba wujunu hadamarenme, ku ɲambugu demandanu bane koti i ga ri Bakkeli ko ndema. Parce que Bakkeli bane koti gajanŋe, hadamancu su wa ŋiri nan daga katta Muhammadu Lamini Darame nanti wa gajana. Parce que i da ɲi a tibabu nda sanki, nanti Bakkeli silami jamani, silami dingira ɲani. Sasa Muhammadu Lamini Darame ga xaranu ŋa, a ga yilli xadi na ɲille kuren muma ɲawtu nanti daga Bakkeli a gaja. Sasa ho ho gani silami ɲe, i kun paga daga famu nanti Muhammadu Lamini Darame tini silami ɲe gaja Bakkeli. Ko aw heti, nanti kebe ga wuruna nda xalifi Bakkeli ko ŋa, Muhammadu Lamini Darame xa wutu xa, nanti Bakkeli me jati ki noxondi, ku benu ga taxu no ŋa i diga gajanŋendi, kunni tibabu nu ɲa, i base taxunte ŋa no, i hajun na kuɲi xa, i hajun ta Bakkeli silamin benu, soronga a semba nanti tele gajano kuɲa xante. Bakkeli me jatini kame sere wano ŋa ken formente ɲani gajanŋen bane koti rakken bane koti dangani. Sasa gamon kun xa kamo hilli hadamarenme ken formente ɲani dangani. Kuncuri rakken kahu nanti saki Muhammadu Lamini Darame kani. O na mbuguno ŋa xadi, bundun ko ŋa xadi xa, i xa da kamo sikki hadamarenme, boyra da Muhammadu Lamini Darame xew kun ŋa, magi gajana xadi, ken ɲugo ga ta dangani, a do kurenta dangini deben kamma ga telle, soro gaja, kuncoro xa, gemu xanne ɲani nke da, nke do kun naxa nanti, nti gajana, nti gajana, i ga na mugu nan tan dangi yeren kun nan dan kura limun dangi kamma, a na ko ŋa da ndema kun dangani gajanŋen kamma. Kunda kamo sikki hadamarenme a bagani ni kini Bakkeli ko ŋa, nanti na kayi gajalle mo i ga Muhammadu Lamini Darame gajana mo. O ŋiri ke ŋa ken paga ɲa kamo tumi hadamarenme. Amadu xa ga da mugu nanti Muhammadu Lamini Darame a yi tile xali, a yi tile gajalo Bakkeli ko ŋa, a xa yille kamo filli hadamarenme raga na sugandi ku benu gajaŋanan xoro ɲagani, ni denge Bakkeli. Bambaranu benu ga ino ŋa ittifaqiya ŋa ɲi do tibabu nun naxa, gemu xanne ŋa ɲi do me naxa, kun xa yille kamo filli hadamarenme wutu ni denge, kuncu susu hagari moxon cudo ni Muhammadu Lamini Darame bane kani Bakkeli dan ke gajanŋe noxo. An da famu. Ke waxati xara ɲi xa, se soninko ŋa i ya xa dumbu, dumbu, dumbu nte ɲani. Parce que na sababu ɲa kusu kani hina, xalin tirin ko na digamu ko no rondere kunne. Kun kani fina, a da ɲi, i ga ti kebe sikkatu hadidiya ke. Ken ŋa xati, kun toxe, toxe, toxe ŋa soninko nda do soninko ntano. Sikkatul hadidiya kini mani xayi. Tere kebe ga ɲa dabarini ba, i ga ɲa dabarini Mali noxondi. Tere kille kebe ga wuru, i ga ɲa dabarini Mali noxondi. Billahi alaykum, sere be ga na daga sigi har kille ke, an ga na daga sigi kille ke, an ga na hay. An ga tunu nanti soro be nu ga ra ku dabari, kun kara na ni toxo binanta ko noxondi. An na faamu. Waxati mun xa dangi soninko ŋa, hatta ken ŋaxati, yaxanji ni ken ŋunu ti, mani xayi ni fore ɲa wunu ti yaxanji ŋa. Bi mana yaxandumbu be ga ɲi ya, i yaxanji winto be ga wunu, i ga wunu ti ya, i ni fore ɲa wunu. Parce que ken ŋaxati, tibabun kuno mani xa dabarini. I na ɲaana xa o ŋa na kiɲe kundu. I ga na mulla pour i ndaga debe do debe naxa, i na hare ɲa ritin kata degume ŋa nanti ŋa mulla nan daga ke debe fulane. Xo o ku diyabugu do Misira ga nti ta moxo be. Nati sasa mpa mulla nan daga diyabugu, walla nan mulla nan daga Misira. Sasa i nda haren ke degume ŋa, degume na mani xa dabari. Gena a na sere ɲa wutu nanti daga killen koyi kuma. La, tibabun kuntaro ke ŋa. I na do mani xayi, sollu ɲa dabarini ken batte do batte ke di, na dabari na ɲa xo 16 moxo, xo taxuraxe moxo, tunka ɲigo ŋa taxu, taxuraxe ŋa moxo be. Ken bire tibabun kunari, na setu kun kamma, na taxe kamma, hata minni kunu tu ni saxe kun kamma, i na dangi. I ga mulle daga debe be, ken kamme ŋure, botoxa ŋure, bite ŋure, ken bire na daga suntu kun debe noxo. An na faamu. Soninko ɲi kundu ya ken bire gi ligindi noxo mobili nu moxo. Hata minnu ɲi kundu ya gi ligindi noxo mobili nu moxo. An na faamu. Ken xa yille bakkanu sikkatul hadidiya ke xa dabari waxatin do ken xa susu ɲa bane. Sikkatul hadidiya ken ni mani xayi na teren kille ke daga na dabari. Ken ŋaxati hatan binne ɲa na tere kura ga ni su dabari har sere ti ma kocci bane wutu na gana katta ŋa. Nanti ke kocci an xawanta, ke sarti o xawanta ke a wutu, a ga du koccu lagana gi gana kata dono ŋa. Hadamarenmu ɲaana koccu tu gi gana ni debe. Ke teren kille gilo ŋa moxo ba xote ŋa moxo. Lagaru ŋa soro be nu ga na i balla, i ga na tampi ma golle ke ni. Na mani xa dabarini, i na doroma deppe, doroma yogo a dabarini, mais doroma be sere ŋa ro ni kitte ŋa. I na ken ɲa haqqen dabarini kundu, i na wutu, i na saxu na ɲin kolla naxani ke kamma, an lulla ke me jeli ŋa ke di, i na mudi saxa dono. I ga na saxu dono ŋa, i na yille tini ku xoro hilli dangani, gidi mpe na dinka xa da wutu xa na saxundi, doroma ke be ga na saxundi ke go in kolla ke kamma, xa da gidi mpe na ke wutu xa na saxundi doroma ke kamma. I ga na ken caxa an ɲin kolla ke kamma, doroma ke be ga an ɲin kolla ke kamma, i ga na saxayta, an ɲaxi ɲaana an ciginten ŋa, doroma ke ga tumbini na lo an ɲin kolla lulla noxondi, an ɲin be siginta ma kara. Tibabun kun ke a dabari. Sere be ga na ti ke tampiya, te, i ga ɲi teren kille ke dabarini, i na doroma ke a wutu, i na saxa ɲin kolla ke kamma. I ga na saxa ɲin kolla ke kamma, i na soro hindina, gidi mpe na xote gotu, i na ke wutu, i na saxa doroma ke kamma, ken xa ga ɲin kolla ke. I ga na saxa kamma ta doroma ke tumbina ma ɲin kolla. Ha? Bon, na sababu ɲa i ti ga ma ken dabari a halle, ken ta ɲaana tagumance ndangani, ken ta ɲaana tagumance hallan ko ndangani, nan sere be su, sere su ga na bara golle ke o dangani, on xawa na ke anga xate mi ara. Ke waxati ga ke butu xor, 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 nda, ke butu xore ni Muhammad Lamin Dramé. An na faamu. Bon, ke waxati dani, Umar Futa, o ga ti ke be da su, Umar Tali, Cheikh Umar Tali. Boyri xa maxa simma ŋa na toxo londi haqqati nanti xo ma do Muhammad Lamin Dramé da me ɲi ya, gajaŋe noxo, la, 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 i ma me ɲi. Xa lakin ŋar ku benu konno. Kuni ya Muhammad Lamin Dramé riyen kane ku toro, ku toro nu sakatiya. Ke la hatan binnu ni tampinto ɲani. Ke waxati da ma Umar Tali ya ni mankaxu. Xa lakin a ken ga ɲi mankaxu ke ɲa, a ke, o nda ken kona xa da mani, a ken ga ɲi mankaxu ke ɲa, ni gajana dina hani. Parce que na sababu ɲa, hatta gorin kombe a ga ra gorin gaja. Gorin islamin de min ɲa, dimma be ma Umaru Tali ga ɲi non gajana. Mana kan ci ga gari gaja, a ni gaja nanti i ɲimare ɲa noxondi, xo i ɲimare ɲa wure, i ɲamare ŋa ne noxo su, i toxo i ɲamare ɲa kamma. Gorin ko ma duge ke ɲa ra, gori raga mi a gi katta na ɲi laga na i mbello goriya, na gori ni bire fo ni na faxantu raga na su buyi, maga i mbello debe ke mo. Ha? Hillandi xadi, a ken Umar Tali ni bana ne kundu. A da gemu xanni ɲaana lo tibabunu kuna xa, nan sasa on tanga jana, an to gajana. Sasa tibabunu kuna nke toɲaŋu de su ya dabarini, ke ŋa xatira i biranta xundiya. Ama i ta, ta kappa, ta tepere ka ta xati le tibabunu ku gaja. Parce que na sababu ɲa, hatta ke ŋa ɲi mankaxu ŋa dimma be, Umar Tali toxo ke, a ga Umar Futi. A ke ŋa ɲi mankaxu ŋa dimma be, tibabu ŋa ta dangana, on tanga jana, an to gajana. A ga d'accord ken kamma, tibabun ku yille gille a ga di debe su ga ɲi do Umar Tali batten ŋa, i ga ɲi a ya fasana, tibabun ku da ga ro ken ci yana, kuntura ga ni katuna debe kura ga na i mbelliya. Ken ŋa xati xara Umar Tali ɲi biranta xu ɲa. Ke waxati ra ni Muhammad Lamin Dramé ga ri ni kusu kuto maɲa ɲa ken noxo ni katta tibabun ku yi. A na ni Hadamarenmun kutunŋa, i ga ma ken butte tu, yala manda ke butte wutuna a kiɲe ke xirise. Bakkeli gajaŋe ke me, me jaate, an nan xawa na ke ɲa famu. Parce que non gajaŋe ke ga xoto, walla mi ga jaragi manŋutu na ɲa xo i ga saxa Mahamadu Lamin Darame kamma, nanti a taqniyatul harbiya, ke ɲa tuwaxu nta maxa, a ya ga ni intelligence xo gajaŋe ke ɲa nta maxa, parce que ku dingira mani me su gi ho laqin ko ye nanti wa gajana waxati bana den noxoni. Na tu Mahamadu Lamin Darame xa na i mena ɲille dungene ti ke ŋa xadi, ndo ke su na gaja waxati bana den noxondi, nan continue ke ŋa. Bo demandano benu ga ri laqin ko i katta tibabunu ŋa xadi, ay me tuwaxu ŋa ken xa noxondi, an cimme na manda ke su dabari. Bakkeli noxo ke, an nan xawa na taxase dabari ke ɲa. Su, an ɲi me na payindi katta Bakkeli noxo ke. Parce que Bakkeli ga moxo be, Bakkeli population mumancu, a jaxate nta daga wujunu naxati di hala meme. A population mumancu, a nta daga wujunu naxati di. Mati gajaŋa no, na do a bira anu nda ta xanu cu su sayi. Xa Bakkeli gajaŋe ke, hibe ga ɲi waxati nu hatta silami ɲimminu ga gidi nan daga Mahamadu Lamin Darame, nan daga Mahamadu Lamin Darame gaja, tibabunu ku anda ken pera bure wutu na rondo noxo. Parce que damani xa sanqi, i da koy soro ŋa nanti Mahamadu Lamin Darame, na ɲa xo i kunni silaminu ɲa yi, nta do Mahamadu Lamin Darame de, tibabunu ku anda ken dabari, na ɲa xo i kunni silaminu ɲa Bakkeli ko ɲimminu, sasa na tuyini soro ŋa, nanti Mahamadu Lamin Darame, a ha mulla sasa i ngiri ndaga Bakkeli a gaja. Sasa Bakkeli xa silami jamane ɲa, silami deme ɲa. Sasa Mahamadu Lamin Darame xa, a xa ŋa kile na ngiri na daga kun gaja. Silami nana ken mugu ta koni moxo kebe ga kiɲanke ŋa, an taxa filla bana, yala daga nan daga silami ɲa gaja, walla daga nan daga nanti urana be ga wuru na ngiri bundu nan daga no ŋa, yala Mahamadu Lamin Darame telle do ke ɲa ba, walla telle do i wati ko na ngani gamonko, ana mulle daga do kuɲe tibabun kuɲun taxunte ŋa no gati bazin taxunte ŋa no ŋa. Ken bire ŋa, seren po gabe ntaxa ke ya xen mo. Bakkeli ken toxo ke ga konta nan ta tele Bakkeli a gajata, an taxa taxasini, yala ke ga tele Bakkeli gaja, a na do Bakkeli mu ŋaɲe ba, walla na do kebe ga Bakkeli noxondi a hajuni kune. Ke anda jaman talla militi. Fillandi ŋa xadi kutu xase ni Mahamadu Lamin Darame do kutu kusu maxa. Parce que Bakkeli me jati mura kuna xara ngani. Kame sere a formente na ɲo ŋa dabari maxa ɲamante kunga siki gajaŋa no ɲani. Mushkila funta kunga ti karo kara so angari katiya. Gamon kon xara kamo filli a bagandi, xasatan kumba, kun xano xere xere nte na ti gajaŋe mbani ko tene, inta fofu du gajaŋe hal. Kun ga na kawma mi kamo sikke ti ken cere. Ken na ngiri bakkanun ŋa. Bundun kon xa yille xadi la kamo sikke hadamarenme a wutu ni riti. Are Mama Lamine Dramé gara kebe, i xir ke, debe kebe xirse la gana xatama ga wuruna na xale Bakkeli. Kun xa la kamo sigi hadamarenme a riti, nanti kun na li sigi Bakkeli konda ngani, i na Mama Lamine Dramé gaja. I go kebe ga yille Mama Lamine Dramé tekke kaso ŋo ga ta toxondi Amadou, Amadou, Cheikh Oumar Foutanke lenjugo ɲani. Ken xa yille kamo inda hadamarenme a wutu na xey kata Bakkeli ko nanti na Mama Lamine Dramé gaja. Bambaranu benu xa ga no ŋa, gemu xanne nga ɲi do tibabunu na ga nanti ntanga ja nanti nga ja kun xara kamo ila hadamarenme. Kun konti, u jina hadamarenme ken ɲa. Ke waxati ra Cheikh ni, yala i taxuno. Walla ɲi mani xayi, a xa maxa taxu, a giri nan daga hamla da'wiya ɲa. Hamla a da'wiya, a daga ken ɲa daga na wutu. Xirinde, na lolo Soninkan debu ŋa. Soninkan debu ku be na ga rodi ya, ken ɲa kutara dema. Parce que ken ŋa ga tira ɲi, buttu xore be ga ɲi Soninkan, Soninko kudi debu ku noxo de. Ya ganji be ga yanqaniya. An da famu. I xa na sere wari ken na li na li kiten ko ya nan sasa ke o dema, o hamulla, tora be go kamma, ken na mbugu bako kamma, xara xale munkini ŋa, xara xare munkini ŋa, xara xa maysi, may xara le munkini ŋa. Nan daga tibabu ŋa ja. Soninko ŋurunte na ken da bana. Parce que i kun ci ke ɲi Umar Futi ya noxo, Umar Tahli ya noxo. Nanti Umar Tahli a ken do tibabunu, a ga na ti wa siki tibabunu kane su, o na fofo ɲaana da. Soninko ndi halle su, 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 jamba Umar hoyeya. Na su toxo Umar Tahli maxa, se Umar Futanke maxa. Xa tibabunu nda ga ra de d'accord nciɲe do me naxa, nanti o ntanga jana, ntinga jana. Sasa tibabunu ncage ho ga i do a ken Umar Tahli batte ŋa, se Umar Futanke batte ŋa. I sage bakkaru kunde nconi kande musuni su katuni yogo buyini ni xata bakari bunno. Sata Mahamadu Lamine Dramé xa ga nanti Ke ni soninke ɲa, wa mulle na jaman xiri katta duyi, i nda ga ti babu ngaja. I kun xa hajun pe kini kana ka telengonte ni, soninko ŋurunte kusa nta xa gimma Mahamadu Lamin Darame. Ken ŋa xati daɲi, a ken da hamla da'awiya ŋutu, a ga soron xilli, maysi gumu, de gumu, kananko, tunka ɲugu, a de kin katanu. A ro wa ma ke nan daga ma don xadi, ke oti minna xadi. A daga ma Gajaganu, a na famu. Nan daga ma toxon xadi, ku kinginu bori ki asafula. Kingi ken xalle ku i do kun xawa ni gajaŋe. Kingi ga dingira be no xalle ŋa. Bo Gajaganu kundo dem susu ga kammu ke di, tuwan kammu kundo gana daga wara kunta xanuntu, Mahamadu Lamin Darame ro kusuya. A ro do kusuya, na kusu dura dura ban xiriya, modi ga no kusu, kirse ga no kusu, a ri di susuya. Ha? A ro do kusuya, ken palle, nanti na soron kini ga katta sigi ti babu kane. Mahamadu Lamin Darame, a ra soron kita. A ra soron kita. A ga ra soron kita, kun coro do ɲimay. A na famu, soro ku ga ri ɲimay dimma be, Mahamadu Lamin Darame, a ga ken noxondi xadi kingi xa jawo mun xa yille ga jabe kuture. O ga tini kebe dangani, karunga ceddo. Karunga ceddo kebe a do maru futanke gajaŋe ga i do me naxa. Kelle mu, a da saxan bananu, da haban bananu. Kun xanu taxunten kutunte ga Mahamadu Lamin Darame. Kun xanu illi gajaŋe, i soro lagana ni forome. Na kun xey Mahamadu Lamin Darame nanti ndaga gaja. Parce que kun ŋa kun ni gajaŋa nan xoru xoru ɲe. Surtout karunga ceddo kallen palle. Kun ɲille duwa foromene na du tallan dabar na ho kayi duma ga geli drote do hakkila lanwa. Nan ton taxa layni kita sero sero su an ga geli di duna tonko ŋe suyi. An nan li katto dona lo gajaŋe dona perdi ken gajaŋe di ken taxa ɲana. I ra du forome a kingi jawaranu. A na famu. Ken forome nde kundu. Ken ga i ra ken cu taxundi Mahamadu Lamin Darame kani. Ken xasu hagar ke ya andu wala. Mahamadu Lamin Darame xa, Allah subhanahu wa ta'ala man xa dabari ke gudangani. A ga da hamla da'awiya ke be o to ga ti xirinde ke na soron xirini. Nanti may su kumun ni may culun kiniya. A na famu. Mais soron ɲimay. Soron gargana ɲimay. Boyini na sababu ɲa, ken ŋa xati dani, Mahamadu Sumar Futinke, a da ɲi dimma kebe, a ga i do Soninka deme ku nan ta xara xa jaman laga xari kini ŋa. Wallahi, wallahi, Maysugu nda logon taxo kita ken ŋa xati, o nta Alla ɲaagana ken be kiye na sere be kita abada. Waxati Maysugu me ŋa na bara kundu nanti nke ni xara lemma ɲi nta layni ni lemu kina ŋa ndaga ɲa ndaga ni gajaŋa na walla kura lemma. Umar Tali ni man xara bari. A ɲi gurna ga na ni kari walla ga ni kari xa. A ni ɲa duda kome ŋa i ga golli na ni. Hono a ga mi ɲa kome ŋa duma ga. A na kuɲa na kura lemu ɲa kun gajana da batte ɲa ko sere ni kura lemma ŋa gajana. A na i lamma iske mu mancura kana lewana kayi i kura lemu ŋa, a di wa gajana, Maysugu me ndi xara lemu su wa kure bana mo di gajana me wati. Hono a ga ma ke yinni ya ke ŋa me, a na kun xanne ko tumba ke. Ken Maysugu me be ga ino ma ken bira na fulle tana wuta nan ta xundi ken mare na ken de be. Ke waxati ke a ni. Xa Mahamadu Lamin Darame gari Soninko ŋa ra tu nanti ke kundu, a ga mulla na kebe dabari ken na tibabu ko yinto bakko dura. Ne mana xa dabari, wallahi, wujunu 11 hadamaren me. Mahamadu Lamin Darame ra ken ɲa kita hadamaren me. Wujunu 11 hadamaren me. A ra ken ɲa kita ke gajaŋe, Bakkeli gajaŋe ko to ade. Parce que a ga kebe su xilli kundu, a hay ke su ke muni kata Bakkeli gajaŋe. Parce que Bakkeli gajaŋe, i Bakkeli bane to soro tana munya le na kay Bakkeli kundu. A ken xirinden palle ke da wujunu 11. O da kona ke kingi xa jawaranu yille Bakari kan karunga ceddo xonu ndare mu. Kun xanu parantelli wa mulle li xir Mahamadu Lamin Darame. Ke Mahamadu Lamin Darame ni man xa dabari. A yille kingi jawa a ga ra sere be ɲa immanke ŋa ken ni kingi jawarani. Ken toxo ɲani Suraqe Jawara. A na famu. A da Suraqe Jawara wutu, wujunu ku 11 kebe ga Mahamadu Lamin Darame maxa de. A da kingi Jawara ke wutu na ɲa kurenni manke ŋa nan tanke nan toxo kurenni kala ko lan kamma. Ke ha, Suraqe Jawara, a ke ɲa Mahamadu Lamin Darame kurenni manke ŋa, wujunu ku 11 kebe ga ɲa. Ken palle ay mere ɲugu soma ŋarni, a ga ti kebe dangani Shuaib Darame, ken ŋarni kayi, Suraqe Jawara i man kaxu. Kayni a yimme a saxan bane yigo, wati ken da Abubakari Dramé. An da fam ken ni Mahamadu Lamin Dramé saxan bane ɲi. Ku soro sikki ku a ɲaana kure ke n kolla ŋa. Xa Suraqe Jawara ya ni kure ke n kolla hana ŋa, fillandi Shuaib Dramé, sikkandi a yimme saxan bana Abubakar Dramé. Bane ke na ri ɲi so maɲi, bane ke ni a saxan bane ɲi. Ken bire ke gajaŋe ku, Bakkeli gajaŋe i ra préparation dabari kundu, i na moxon cirondi kunda katti bi cagarno Bakkeli noxon. Ken bire o ra tu sasa Mahamadu Lamin Dramé a ri muradun kita. A ga yi do jama be nanti i ga katta sikki tibabun ku kane moxo be. I ya dan taxu ke di fesaxen taxu ke do i ga mulla na silama ke be ga na yonto bakki maxa. A ra tu nanti i ri muradun kita parce que jama kita. Xa jama ke kite ŋa, o da ko nanti 12000 hadamarenme. Ha? Ken ɲa ɲama. Mais sere be ga ɲa yi manka wara ken kura kada ngari nanti ken ni Suraqe Jawara yi. Kingi Jawara no kudu bana be ani, ken ɲa na yi golla, a yi golla. Xa hi bana nda Mahamadu Lamin Dramé manka xa di nanti ma katta hinu hilli. Boyra o geli kuma, Mahamadu Lamin Dramé jaman pinta xay sasa. Jaman pinta. Xa mani xalli, ken ga katu ɲana ngani muskila ŋa xadi, ken ga ta maxa. Ken ni gajampo ɲa, gajampo nta maxa. Hadamarenme mpa maxa, 10000 ho hadamarenme, xa gajampo nta maxa. Sinu nga hibe maxa kuwani gajaŋa. Kafa nga be maxa kuwa hi gajaŋa. Honu wanu nga ho honta kunkun maxa, si heti kafa heti har bane. Ke 12000 bisu, gajaŋa nan cu hay jurmi no nga me kamma, bari ken nga xatira ni may su mo yogo no de kundi xarle mu manu ɲargani konko ni wutuni kile. Ha? Kidi maxa contrôle. Ana famu. Be do ke toxon xadi, gajagan ko xallundi. A susu an ga no susu, a susu xallundi. Ha? A susu xallundi. Mais xa ke waxati rani, gajan punta Mahamadu Lamin Dramé waxa ke su ga katta gajanate. A ga dara kure ke taxandi taxandu filli. Bane ŋa ra ken taxundi Jawara do Tiyabu naxa. Debe ke be o ga ti Tiyabu, ay manke o ra kuna xara ŋa nanta, ay manke ɲi no o ga ti na ra ŋa Sina Hawa Bubu. Sina Hawa Bubu o n xona kentu, ay nda ku 2000 hadamarenme wutuni kini Mahamadu Lamin Dramé nan tanga jate. I sini kentu ka ɲugara ŋa ni Sina Hawa Bubu, ken ŋa Tiyabu mankawo. Kita Mahamadu Lamin Dramé ri kure ke taxandi, taxandu filli. A ra kure hanan taxundi Tiyabu do Jawara naxa. Kuri hillandi a daga ken taxundi, kungeni do balu naxa ŋa, ken bira kuru ku taxandu, ku taxandu hille. Awa kurun taxanden palle, ken palle ani Cheikh ŋa kita, a ga da xanu nanti n daga Bakkeli attaquer. A da xanu kete n daga Bakkeli attaquer. A ga Bakkeli attaquer nde ke noxondi kota hana ŋa da Yesaya. A da ken joppa, o ga ti 14 heures pile, bi mana mexen pillo saf, a da ken joppa ken ɲa noxo. O angelo nati 2 o'clock. A da joppa ken ni pour na Bakkelinko lagani attaque, nan kusa geme nan keniya. Xa ga da ken joppa 14 heures pile ŋa da sagandi. A ma katurono Bakkeli noxo. A da tray moxo su, a di kure ma katurono Bakkeli. Xa yala Mahamadu Lamin Dramé, a ga tini nda ga jalla ke kure ke so, kure ke so an tele ɲa kunda, a ma tele ɲa kunda. Parce que jonga do ŋa daga a xeni ya kata 12 ma sikko, a ma katu yaxe su walla ga katurono Bakkeli. Kota da ŋa ga xeniya a ma katu. Kota hillandi gajaŋe ma ɲa. Sikkandi ke ɲa juman kota ɲa. Ken ga ɲa juman kota ŋa, o ga ti ke be da ŋa 16 heures pile. A ga ni mexen naxato sa. 4 o'clock. A xeniya ken xanu. Bari a ra juman calli tiya, a ti dangani jama ke dangani, a do jama be ga ti lexenu balun ko ŋa, Bakkelin ko ŋa. A ti ga i be konno, xumbane halle dimasi. Xumbane halle dimasi. Ŋa muru xasu maxa, o Bakkeli xorollo, a ra misire yogo toxon ko nanti xoron daga, on daga meni do. Ken misire, nati ken dangani, Modinka misire. Bakkelinko ŋa to, an ga na ti Modinka misire, ma ti Modinkanu misire, ma ti Modinka misire, an ga na tirindi Bakkelinko ŋa to. A da ko nanti ko o sulli o na meni no ma, ko ke murena o rona Bakkeli be su na kelli ngollandi, o meni rantele ɲa ken dingira. O meni ɲa, lini ɲa ken dingira. A fo na xay bimma. Ha? Ken bale ga ken diyani, i leqen ni yaxan ken juma halle, ma dimasi ɲa ken palle ani gari meni, Xa Mamadou Lamine Dramé a ro kam moxo yi, a da tu nanti Bakkeli ra nta ro no kunu, parce que a ɲi Bakkeli karo ɲa raga na gi croisé ga kata lora kita moxo yi. Ken palla ra kure ke ra gani taxandi, taxandu sikki, i be ga kata taxandu naxati ya. Na Bakkeli mungancu yori, pour que dangani Bakkeli ko ŋalla nta xa katuni dangani, ni kaba nanti nta ro Bakkeli. Ken ŋa xa tira ɲi, Jaaji Njaay, ken ɲa na i manka mo. A do Bubu Njaay, ku ɲa na i manka mo, a da ɲogara kuna xa da nanti ku, i ga ti soro ku hilli be jambe. Na Mahamadu Lamine Dramé jamba, a wa ko boyini na sabu ɲa Mahamadu Lamine Dramé, i go ke ga wuru a ga daga. An da famu i tuwa ko nanti Mahamadu Lamine Dramé ntarne xeru Bakkeli mumancu yi. A ken na do urana kebe ga riyani. Urana ko ga inta mulana ken xa sagandi. Kita Bubu Njaay ken xati inta sagandi kunu parce que Bakkeli sere nta xawa nta nan na xani tu kata ken ga nan talle ni gaja. Soro benu ga ta ma jambe kun daga do ke. Ku benu ga ta jambe ya kuntiya a wa ko kayti babu ko ay. A ga nta leni pour, a ga nta leni Mahamadu Lamine Dramé le Bakkeli gaja, har ke go ganani, a ga wuru, a haju ga go ke wani kote. Ken bire ke waxati dani, Jaabe Njaay, a ken ɲa ni manka wono ma. Yo, a di saxa mano ga ti kita Bubu Njaay. Yo, ken bire, Mahamadu Lamine Dramé a ra tray ke noxondi, mi garni na Bakkeli rakke laga, nallo, mi ga tele me ɲo ga ti, misire be dangani, Modi kanu misire. Ken bire ra me ni kenu kanu. Mahamadu Lamine Dramé ho gani tibabu num bazi yenu. A da sura gana su karana su girinde bakkanu ma. Haju sere benu gani tibabu, sere benu ga bambini tibabu ko halle. I gi de mana gajange ga islamin toro. Mahamadu Lamine Dramé de taxanin cu kariya bakkanu ma. Ni bazi kira gana boguna bakkanu ma. A ga dingira be boyina ra ken buyi, ken palle. Ken kota banandi ken xoni bitana xatani ke, a ma toxo Bakkeli noxondi, a ri fudi mutu xadi, na ɲille killen putunu kata minna, kata Balu xay. A ti longo Balu. Bayri kuri banen taxunte yana maxa, Balu do xoyina xanga, kungeni naxa. Balu do kungeni naxa, kuren taxunte ŋa no ŋa, xo kuri banen xa taxunte ŋa, Tiyabu do Jawara naxa ŋa. Kemme Mahamadu Lamine Dramé a bogu a ra killen putu katta Balu, a ga ke Balu bari gajange nan xawa maxa non xayi, Balu xayi, ken palla tele no xayi men tarni ken dabari, sere go warni ken dabari, watini ken dangani, hamme, Suraxe Jawara, kingi Jawara ke be gani, a kurencu manke, a kurencu manke ŋa, kayina a saxa, ay meren carante, a ren jugu soma, Shuaib Dramé, kuɲa le no ŋa. Kemme Mahamadu Lamine Dramé ga daga no ŋa ta. I ga ti kebe dangani commandant Fere. Commandant Fere, kan xawa xana tu, o digamun danga kamma, nanti Mahamadu Lamine Dramé do kubenu ga digamu dome. Are Mahamadu Lamine Dramé ga giri hiju ŋa, i ga ɲa hin ɲaxe muru, yala gari, a ri ni gaja, ma tarni gaja. Parce que watu Soninko ŋa taxu, i ga sere sundu kullen gile gi kota, kene Mahamadu Lamine Dramé. Sasa ken cama buda ken ɲigo, a ken ŋa hoye go i maxa. O ra ken ko nanti mu'tamaru ni maxa mungudo, hoyin toxo xadi, mu'tamaru Berle, mu'tamaru Berle, a ya gani, ka ho be gi maxa, a Europe ko ku noxondi, nanti sasa xurna Afrique mu man taxandi dew. Europe ko ku duru ŋa, me ni ye go i maxa, i na ti ken ŋa mu'tamaru Berle, xo o katta Afrique taxandini kamma. Ken nayi, commandant Fere a ken bogu nan daga ken me ɲi ya noxondi. Afrique mu mancu ga taxandini moxo be Europe ko daga me ɲi dingira yi, nanti o na Afrique taxandi me naxa kamma. Sasa ken ŋa bogu a ga daga dono ŋa, a ken ŋa do jama be ga daga no ŋa, ken ni tibabu mun jama ɲi. A xusan taxa mugu ken me ɲi ye noxondi nanti Mahamadu Lamine Dramé a daga xenu Bakkeli ko ŋa. A ga daga xenu Bakkeli ko ŋa sasa Bakkeli fayda hay kata Bakkeli raga nde ɲe kita. Ken ga da ken mugu ta, jama be ga xa maxa na do jama ke sage na ɲille de halle. Nanti li kata Mahamadu Lamine Dramé ya karaman karama, i na a raga na ataki Bakkeli noxo na ga da himpene wore. Ken pala ga kine no ŋa, a da mugu nanti Mahamadu Lamine Dramé da Bakkeli raga, a ra tibabu num bazi be ga no ra ken karaba kano, sasa dangi no ŋa yimme, a hakin katta Balun ko ŋa. Ken palle, a da xanu nanti li Balu, illi Mahamadu Lamine Dramé sofa no ŋa, diga katta a raga na ko. A ga kine Balu, a da Mahamadu Lamine Dramé ntano ŋa ya. A da Mahamadu Lamine Dramé, a da kura, a da soro yogo na ɲi no ŋa, a kura le mun kana nke, ga ti kebe dangani, Suraxe Jawara, a do Mahamadu Lamine Dramé soma, Shuaib Dramé. Ken bire ku kundu, ku xa ɲi mani xa sigira ɲi xa maxa Mahamadu Lamine Dramé dangani gelli Balu ya. Kun xa ɲi ya, boyri na sababu ɲa, commandant Fere, tibabu ku ga jangana ke, i kana ke, mona ti commandant ke, ken ɲi do Soninkan debu ku benu ga ra leru xannen kini Mahamadu Lamine Dramé nanti wa de mana, ken da xanu pour i mbogu do Soninkan debu ku ay, i na kulla ga i ni katu mi gare bu yimme. Kede Mahamadu Lamine Dramé xa goto, a tire ɲugu soma ke dangani a do Suraxe Jawara, nanti xa maxa takini tibabun ku sere suyi, i ga ta do Soninkan debu ŋa, Bo i ri lenu xannen ga xiriste sunu Soninkande bu suna xa n ga ra xannen kiniya. I ga na Quran ke ɲimme to tele kunde wara ga ɲi boy. Sata Mama Lamin Dramé re ɲugo ke, a do Suraqe Jawara, i xa tele sibiru tibabun ku kane, tibabun ku gana ti wate de, Soninka debe sura gana kara, i xa na daga sigi ken kane, ni sampa baka kile ken noxo ni, pour ni lato ni tora na maxa kiɲe, kunde budi banambe. Yo ken bire, ken noxo ɲa tibabun ga ra ko nan ti, sura, Soninko ɲimme no Mama Lamin Dramé jamba. Tibabun da ken kota ni ga ra saha, nanti Soninkan tuwa, Soninkan degumun do Soninkan tunkaɲugu, ku ɲa na Mama Lamin Dramé jamba. Allahu ala wa alam, ken bire o tamu lollo ke noxo ni, xa na yampi maxa, mulanga xoti mi ŋallen kisiri, yo ntala i ɲogon ko tile kunu na do horose, a na ɲi kuru ku ga ro ro me ni ma kuna fa me ga do xoto. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.